duerch d'Schrännerausbildung um LGK zu Esch vir. Nom Pilotprojet vun 2016 kënne mir 2020 op en Neits d'Schräinerausbildung am Concomitant an am Plein temps an der Schoul ubidden. Dat heescht konkret, dat wann ech wëll Schräiner oder och Schräinerin ginn an eventuell keng Léierplaz am Betrib fannen, déi 3 Joer Ausbildung och ganz an der Schoul maache kann. Fënnt een am zweeten oder drëtte Joer awer e Patron, kann een och an de Concomitant-System wiesselen. D'Schräinerausbildung ass projetorientéiert, esou dass d'Theorie an déi praktesch Aarbechten anenee gräifen. Och den Ofschloss leeft a Form vum Projet, dem sougenanntene PIF, of. Eng kleng Auswiel vu verschiddene Léiersituatiounen hu mir Iech an deem kommende Video zesummegeschnidden.